into endifuna siyenze ke apha ke kukwenza iingxaki ezimbalwa ezithetha ngee-equations nee-inequalities. Masiqaleni ngale yesibini apha. Kuthiwa chaza oonobumba uguqule la magama alandelayo uwenze ii-inequalities. U-A uthi ibhasi ingahlala abantu aba-65 okanye abambalwa. Ngoko ke u-A lona sizawuthi phaa kuye u-X umele abantu, inani labantu elinokwazi uhlala ebhasini. Ngoko ke abantu abanokwazi ukonela kule bhasi sizoyibiza ngoba ngu-X inani labo. Kuthiwa ke apha le bhasi ingakhwelisa abantu aba-65 okanye abambalwa. Ngoko ke u-X lona uzawuba mncinci okanye alingane no-65. Siyifaka ke laa nto ithi okanye alingane na okanye alingane phaa, ngoba u-X angakwazi uba ngu-65. Akuthiwa phayana ungaphantsi ngokuqinisekileyo kuno-65 u-X. Ngoko ke sizawuba no-X omncinci okanye olingana no-65. U-B yena kuthiwa phaa kuye xa udibanisa oonobumba ababini abalandelelanayo ufumana into engaphantsi ko-54. Ngoko masitheni u-X lona ngunobumba wethu wokuqala, sithi u-X odityaniswe no-1 ngunobumba wethu olandela lowo. Kuthiwa ke ngoku apha xa udibanisa ezi zinto zimbini uzofumana into engaphantsi ko-54. Ngoko u-X odityaniswe no-X odibane no-1, loo nto leyo funeka ibe ngaphantsi kuno-54. Xa ufuna ukuba ukwazi uba ngubani u-X ungasombulula laa inequality. Masizeni ku-C ke ngoku. Kuthiwa apha imali ethile ifakiwe apho khona inenzala engu-5% ngonyaka. Kuthiwa masitheni ke ngoku apha u-X lona yile mali, linani lale mali ifakiweyo phaa ngo-5% inzala yonyaka. Kuthiwa ke inzala apha efumenweyo ekupheleni konyaka iye yankulu okanye yalingana kunye no-$250. Ngoko ke ngoku le mali ke ngoku ifunyenweyo apha izawuba ngu-0,05 ophindaphindwe ngo-X. U-0,05 lona yena ngulaa 5% ophindaphindwe ngalaa mali ibifakiwe. Le nto ke le sichazelwe phaa funeka ibe nkulu okanye ilingane kuno-250. Lo 0,05 phindaphindwe ngo-X yena yinzala efunyenweyo. Yile nzala ke njengoba ndigqibo ukutsho funeka ibe nkulu okanye ilingane no-$250. Nantso ke into esiyenzileyo, sifunde ingxaki yethu emva koko senza i-inequality. Masenzeni u-D ke ngoku. Apha ku-D kuthiwa uthenga ibhega ekwi-restyu. Ibhega enye ikubiza i-49 cents okanye i-$49. Kuthiwa ke imali onayo ubunintsi bayo yi-$3 okwaziyo ukuyisebenzisa. Kuthiwa ke ngoku masibhale apha i-inequality ezawusichazela inani leebhega onokwazi ukuzithenga. Sitheni ke ngoku u-H lona linani leebhega zakho. Ke ngoku imali lena onoyisebenzisa iyonke linani eli leebhega zakho uphindaphinde ngo-0,49 lo ibiza $1 enye. Ngoko leya yimali ozokwazi ukuyisebenzisa. Kuthiwa ke le mali funeka ibe ngaphantsi okanye ilingane no-$3. Ngoko nantsiya ke ngoku i-inequality yethu le besiyifuna.
Masenzeni ingxaki elandelayo, le yesine yona. Kuthiwani ke apha? Kuthiwa masijonge ukuba le nto siyinikiweyo na ingaba liyenye yeempendulo kule inequality inikwe ecangkwayo. Masenzeni u-A ke. I-inequality yethu ithi apha u-2 umphindaphinde ngo-x udityaniswe no-6 mncinci okanye ulingana no-8x. Kuthiwa ke apha sinikwe u-x ngoba olingana no-12 uba yenye yeempendulo. Makhe siyijongeni uba yinyani na le nto. Ngoko xa sibona u-x sizawufaka u-12 qho xa sibona u-x. Sigqiba sisombulule ke ngoku. U-2 umphindaphinde ngo-12 odityaniswe no-6, loo nto leyo ngu-2 umphindaphindwe ngo-18 mncinci okanye ulingana no-8 ophindaphindwe ngo-12. U-8 ophindaphindwe ngo-12 ke usinika u-96. U-2 umphindaphinde ngo-18 lowo ngu-36. Ngoko ke u-36 mncinci okanye ulingana no-96. Ithethe ke ngoku loo nto yokubana u-x ongu-12 uyenye yeempendulo. Masenzeni u-B ke ngoku. Kuthiwa apha u-1.4 uphindaphindwe ngo-z udibanise u-5.2, loo nto leyo izawuba nkulu kuno-0.44 ophindaphindwe ngo-z. Sinikiwe ke apha ukubana u-z lona ngu-9. Masiyijongeni ke nayo uba yinyani na le nto. Siza kwenza ngoba besenzile. Xa ubona u-z uzofaka u-9. Ngoko sizawuba no-1.4 uphindaphinde ngo-9 udibanise no-5.2. Loo nto ke funeka ibe nkulu kuno-0.4 ophindaphindwe ngo-9. No-0.4 uphindaphindwe ngo-9. Masisebenziseni ke calculator ukubala le nto ngenxa yexesha. Masithatheni i-calculator yethu ke nantso ke. Apha ke cala lethu lasekhohlo u-1.4 ophindaphindwe ngo-9. Emva koko ufumane u-12.6 apho. Loo -12.6 udibanise kuye u-5.2 kanjeyana utsho ufumane u-7.4 kwicala lakho lasekhohlo. Ngoko ke apha kwicala lasekhohlo uno-7.4 omkhulu. U-7.4 ke kuthiwa mkhulu kuno-0.4 phindaphindwe ngo-9. U-4 uphindaphinde ngo-9 ngu-36. Kubekho ke ngona laa nto yakho ithi negative. Kuthiwa ke sibe nekoma yethu phaa phakathi ko-3 no-6. Le nto ke ngoku ithi u-7.4 mkhulu kuno-3.6. Siyayibona ke le nto ukubana ayonyani. Ngoko ke ngoku u-B wethu u-z ongu-9 urongo. Masiyiboneni ngokucacileyo kumgcamanani. Nankuya u-3.6 wethu, nankuya u-7.4 wethu. U-7.4 lo mncinci kuno-3.6. Ngoko ke leya into ayonyani. Masiyixhacheni ngalaa mbala wethu ubomvu. Ithi le nto u-z ongu-9 akakho kwiimpendulo zethu zale inequality siyinikiweyo. Masigqitheleni ke ngoku size kusi. Kuthiwa phaa kusi sinikwe i-inequality ethi u-5 ohlulahlulwe ngo-2 waphindaphindwa ngo-y wadityaniswa nehafu mncinci kuno-18. Bathi ke phaa u-y ngu-40 yenye yeempendulo zethu. Masifakeni ke apho sibona khona u-y u-40. U-5 ohlulahlulwe ngo-2 uphindaphinde ngo-40 udibanise nehafu, loo nto leyo incinci kuno-18 batsho. Iihafu eziyi-5 that loo nto ithetha uba u-5 ohlulahlulwe
ngo-2 waphindaphindwa ngo-40. Masiyibaleni ke u-2 yangaphi ku-40 kayi-20, ngoko u-5 umphindaphinde ngo-20 ngu-100, umdibanise nehafu mncinci kuno-18. Lena ke lapha ekhohlo ungayibhalela ngoba uthi ngu-99 onehafu, u-99 onehafu. Kuthiwa ke lapha u-99 lona unehafu mncinci kuno-18. Yinyani ke le nto ngoba siyayibona uba yinyani, u-99 lona yena u-negative kakhulu kuno-18. Loo nto leyo yinyani ke. Sizeni ku-D ke ngoku. Masizameni indawo apho sobhala khona u-D khona. Masehleni kancinci kwenzela uba sofana indawo esawubhala kuyo u-D. Nantso ke. Ngoko u-D masimbhaleni ke. Sizawuthi nankuya u-D wethu. U-D kuthiwa ke phaa kuye u-80 mkhulu okanye ulingana no-10 ophindaphindwe ngo-3 waphindaphindwa ngo-T kwadityaniswa u-2. Kuthiwa ke apha uthi lona ngu-0,4 yenye yeempendulo. Masiyizameni ke. U-80 mkhulu okanye ulingana no-10 waphindaphindwa ngo-3 ophindaphindwe ngo-0,4 kwadityaniswa u-2. Ngoko u-80 mkhulu okanye ulingana no-10 ophindaphindwe ngo-1,2 kwadityaniswa u-2. U-80 mkhulu okanye ulingana no-10 ophindaphindwe ngo-3,2. Okanye ingabhala kanje kuthiwe u-80 mkhulu okanye ulingana no-32. Le nto ke yinyani, ithetha ukuba ilungile into yethu esinikwe koo-D, iyinyani ngokwenene. Masigqitheleni ke ngoku le ngxaki yethu yesihlanu. Apha kuthiwa i-Ford Focus, le moto iyi-Ford Focus ibiza u-27% wexabiso lale moto kuthiwa yi-Lexus GS 450B. Ukuba ke apha ixabiso lale Ford ngu-$15,000, lithini ixabiso le-Lexus? Masiyibhaleni ke le nto esinikiweyo. Kuthiwa i-Ford yona ngu-$15,000. Saphinda saxelwa ukubana i-Ford lena ixabiso layo lingu-27%, ngoko sizawuba no-0,27 ophindaphindwe ngexabiso le-Lexus. Ngoko ke ngoku singakwazi ke ngoku ukufumana ixabiso lethu le-Lexus lena. Sichazelwe ukuba i-Ford lena ngu-$15,000, ngoko sobhala u-15 phaa endaweni ka-Ford osinika u-27% ophindaphindwe ngexabiso le-Lexus. Ngoko ke xa sifuna ixabiso le-Lexus eli sakohlulahlula macala ngo-0,27. Nangapha kwicala sekunene ngo-0,227 wethu. Oo-0,27 bahlabane kushiyeke u-1. Ngoko ke ngoku unexabiso le-Lexus lakho elingu-$15 ohlulahlulwe ngo-0,27. Masithatheni i-calculator yethu ke siyibaleni le nto. Nantso ke u-$15,000 wethu ohlulahlulwe ngo-0,27 usinika u-$55,000, 555,55 cents. Ngoko ke ngoku sizawuthi ixabiso lethu le-Lexus ngu-$55,000, 556 dollars. Ngoko ke seyicacile ukubana i-Lexus le yona ibiza kakhulu kune-Ford. Inoba ke yona ke yimoto engcono kakhulu i-Lexus lena. Masenzeni ke ngoku okokugqibela ingxaki yethu yesithandathu. Kuthiwa apha kumsebenzi wakho omtsha
ungabhatala ngenye yeendlela ezimbini. Ngoko masibhaleni sithi indlela yethu yokuqala lena, sithi naleya indlela yethu yesibini. Kuthiwa ke ngoku apha ungabhatalwa i-$1,000 ngenyanga edibaniswe no-6% ozawumfumana xa kufunyenwe zonke into ezithengisiweyo, i-total sales ukutsho. Ngoko masitheni u-S lona umele le total sales, zonke izinto ezithengisiweyo. Ngoko ke ngoku le ndlela yakho yokuqala unobhatala ngayo, ungabhatalwa kwindlela yakho yokuqala unobhatala ngayo ngenyanga, ungabhatala ila $1,000 kudityaniswe u-6% we-total sales zakho. Ngoko uzawudibanisa u-0,06 ophindaphindwe ngo-S. Indlela yakho onobhatala ngayo yokuqala ke leyo. Nantsiya sikrwelela luhlaza phaya. Masigqitheleni phambili ke ngoku size kwindlela yakho yesibini onobhatala ngayo. Le ithi yona ungabhatala i-$1,200 ngenyanga. Yona masiyenzeni ngombala ohlukileyo, masiyenzeni ngalo mbala utyheli. Ngoko ungabhatala i-$1,200 ngenyanga, $1,200 kudityaniswe no-5% ozawufumana kwiinto ezithengisiweyo ezingaphezulu ko-$2,000. Ngoko ke uzawudibanisa u-0,05 apho ophindaphindiweyo nge-sales, total sales zakho, into ezithengisiweyo ezigqithileyo ku-$2,000. Loo nto ke leyo izawuba ngu-S, kulahlekiswe u-$2,000. Masitheni ke ngoku mhlawumbi ii-sales zakho ngu-$3,000. Ii-sales ezigqithileyo kulaa $2,000 izawuba ngu-3,000 ulahlekiswe u-2,000, ngu-1,000. Nazi ke iindlela zethu onobhatala ngazo zombini. Kuthiwa ke ngoku kuthiwa apha ke ngoku masijongeni ke ngoku uba ingaba lingubani inani lakho lento ezithengisiweyo eliza kwenza ubana le ndlela yakho yobhatala yokuqala ibe bhetele kunale yesibini. Kuthiwa ke thatha ngokuba iinto ezithengisiweyo ezi soloko zingaphezulu ko-$2,000. Into esifuna uyazi ke apha, sifuna ukwazi ubana iba ngcono xa kutheni na laa ndlela yobhatala yakho yokuqala. Loo nto ithetha ubana indlela yakho yokuqala funeka ibe nkulu okanye ilingane kunale yesibini. Emva koko ke ngoku sisombulule le inequality. Into yokuqala anofuna uyenza apha kukuvele nje ulahlekise u-$1,000 macala kuyile inequality. Kweli cala lasekhohlo uzawutsho ushiyeke no-0,06S omkhulu okanye ulingana no-1,2 1,2 ulahlekise kuye u-1,000 wakho, uzofumana u-200 odityaniswe no-0,05 uphindaphindwa ngo-S olahlekise u-2,000. Emva ko ke ngoku masiphindaphinde le ndawo, sithi 200 udityaniswe no-0,05 ophindaphindwe ngo-S ulahlekise u-0,05 ophindaphindwe ngo-2,000. U-0,05 ke uyafana ke no-1 ohlulahlulwe ngo-20. U-1 ohlulahlulwe ngo-20 ka-2,000 ke ngu-100 lowo. Ngoko solahlekisa u-100 ngoba lena iphindaphinde lena ufumana u-100. Ngoko ke ngoku u-5% ka-2,000 ngubani? Ngu-100. Nalo ke icala lakho lasekunene. Masizeni kweli lasekhohlo ke ngoku sizawuba no-0,06 phayana. Masisombululeni ke eli lasekunene silenzeni lula. U-200 lona ulahlekisa u-100 ushiyeka no-100. Masibhaleni uba ngu-plus okanye ndidibanise u-100. Ngoko u-0,06 wethu mkhulu okanye ulingana no-0,05. Kukho xolo kukho u-S phaya ngu-0,06S.
lo s afunekanga simlahle lona, ngoku izawuba ngu-0,06 s omkhulu okanye ulingana no-0,0,5 s udibanise u-100. Ke ngoku masisuseni ke ngoku laa 0,05 phaa ku-s macala kule inequality. Ngoko u-0,06 ulahlekisa u-0,05 izawuba ngu-0,01 s omkhulu okanye olingana no-100, ngoba xa silahlekisa apha u-0,05 s apha kweli cala lasekunene iyahlabeka ingabikho leya. Ke ngoku masiveske sohlulahluleni macala apha ngo-0,01, sibahlaba no-0,01 sishiyeke no-s oyedwa. U-s ke mkhulu okanye ulingana no-100 uwohlulahlule ngo-0,01. Loo nto ke iyafana noba uthi u-100 umehlulahlule ngo-1 uwehlulahlule ngo-100. Le nto ke iyafana ke nokuthi u-100 uphindaphinde ngo-100 ngu-10,000 ke lowo. Ngoko ke ngoku indlela yethu yobhatala yokuqala izawuba ngcono xa iinto ezithengisiweyo ngenyanga yonke lena zingaphezulu okanye zilingana no-10,000. Xa ingaphantsi ke no-10,000 ke kuzawuba ngcono ngoba ubhatale ngalaa ndlela yakho yesibini. Enkosi.